Berawal dari satu titik di Cikupa, lalu berkembang ke Kelapa II, dan hari ini Spot Wash resmi buka cabang ketiga di Tang City. Bukan sekedar buka cabang, ini adalah cabang terbesar Spot Wash jauh ini, dengan 8 hidrolik motor aktif. Biasanya cuma 4, sekarang double kapasitasnya. Konsep tetap konsisten, cuci motor premium, suasana nyaman, dan pelayanan berkualitas tinggi dari hari pertama. Kami sebagai pemilik brand bangga jadi bagian dari pertumbuhan brand lokal yang bukan cuma jualan jasa, tapi juga bangun bisnis keberlanjutan. Dan kalau kamu juga kepikiran buat punya bisnis cuci motor premium kayak gini, tim Sato siap bantu mulai dari setup, sistem, sampai grand opening kayak Spot Wash Tang City ini. Yuk konsultasi sekarang, klik link di bio atau langsung hubungi tim kami. Bisnis cuci motor impianmu bisa mulai hari ini.